Декабрь 6 йгӏашӏарышвта декабрь 11 Согъвым апны йакӏвшатӏ йызкьазуз йбыжьбахауа Адуней абаза-апсыуа уагӏахъа райззара ду. Араъа йадгылтӏ 500-гӏвкӏ раъара йнадзуз йапшым акъральква рпны йбзазауа абазакви апсыуакви радкӏылараква ращтийыгӏвчва. Айззара йапхъахуз атшан аделегатква Апсны айсра йаладзыз апсыуаква рхъаквитра йазабакӏуата зпсадгьыл зхъа зыщтазцӏыз айсыгӏвчва рчвахъабага син хӏвра пшдза зыщтарцӏатӏ, духӏа гӏарахвтӏ. Ауи йащтагӏайуата зымгӏва Апсны аправительство кабинет йдрайгван аконгресс анхара джвыквырцӏатӏ. Адуней абаза-апсыуа уагӏахъа рассоциация анхара ахъитӏуата аделегатква тшгӏарзынайырхатӏ Апсны апрезидент Хӏаджьымба Рауль. Шәара шәеизеит ахәшьара ашәҭарц ҭоурыхла ҳазнысыз амҩа, иахьатәи ҳҭагылазаашьа, иазгәашәҭарц ԥхьаҟатәи ҳусқәа иҳагу, иҳабзоу. Ишдыру еиԥш, аконгресс зымҽхак ӷәӷәоу ауаажәлар рхеидкылак аҳасабала ииит, ишьақәгылеит ҳажәлар рлахьынҵа зыӡбоз, аҭакԥхықәра ду зцыз аамҭазын, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи аибашьраан. Уи аахыс ари аиҿкаара ду адацԥашә акырӡа иарҵаулахьеит. Аԥсуааи абазақәеи рыгәҭыха ахьеибырҳәо, рыхшыҩ ахьеиларҵо, ԥхьаҟатәи рԥеиԥш иахьалацәажәо ҩнаҭа дук иаҩызахеит. Иахьагьы, ԥхьаҟагьы убас амчхара шамоу, иаанхарцаз Аԥсуа-абаза конгресс аҵыхәа ԥҵәахароуп аҽеиҩшара, уи ахыбра ду аҵаҟа ҭаацәарак еиԥш еицынхароуп зегьы. Иахьа ара иениаз хьаас ишшәымоу здыруеит, шьала иааго Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи иҵегь рышьақәырӷәӷәаразын амҩақәа рыԥшаара. Ҳазегь гәҭыхас иҳамоу, иуадаҩу адемографиатә ҭагылазаашьа, амилаҭтә ресурсқәа реизырҳара апроблема, аԥсуа-абаза бызшәақәа реиқәырхара, реизырҳара ԥсыхәас иамоуп. Ауи ахъазымкӏва уахьчӏвала абаза ззырхӏвауа хӏуагӏахъа ртурых, хӏыбызшва гӏахчара шатахъу йгьи хӏкультура тшауацӏыхра хӏкъару хӏамайчуата йадхӏцӏалра шатахъу йрыбагъьатӏ. Йащтагӏайуата апсыуаква ркъраль ахъада айззара ду йалаз аделегатква Адуней абаза-апсыуа конгресс анхара аджвыквылызла дгӏарайхӏвахӏвтӏ. Йапхъахуз амш, декабрь 7, йгӏачважваз зымгӏвагьи йшырхӏвазла, цӏабыргыта аконгресс уыс щарда рхъйатӏ, йалкӏгӏата Апсны апны айсра анаъаз, ауи аконгресс ахъвда йыквыз ауагӏаква разкӏкӏра акӏвызтынгьи, ауат раныргӏалра акӏвызтынгьи, айсра амщтахьла абзазара шӏыц, аквра-гӏапсраква рыдынхалра акӏвызтынгьи уыс ду, уыс пшдза щарда рхъйатӏ. Йащтагӏайуаз асквшква рпны рыцӏа баргвыта йаъаз, йаларыхъвашаз Апсны акъалаква, акытква ргӏащаквыргылхра, амщтахьла ауагӏа ргвы шымдзуаш апшта йатахъу анхара, анцӏра азцӏгӏараква рыдынхалра акӏвын ауи йадынхалуан. Йащтагӏайуаз агӏамта рыцӏа тшазынадырхалуаз йцӏыхъвахауа асквшква хӏыбызшва, хӏтурых, хӏкультура агӏащаквыжьра, ауи атшауацӏнархра. Ауи йазынархата конгресс аисполком йызнымкӏва йгӏванумкӏва зымгӏва хӏшалакӏыз Трыквшта хӏаъан, амщтахьла Европа, Тунис, арахьарат гӏараб къральква рпны йцатӏ, гӏванума, хынума хӏа хӏпынгьи алачӏвара Черкес апны йхӏчпатӏ. Хӏанйапхьадзагьи йара ауат азцӏгӏараква йапшым ахъатаквала хӏрыдынхалуан, йапшым уахьчӏва йъагӏадзаз йхӏзымырхъйастӏ, йхӏзымчпаш уыс щарда аъапӏ, ажва гьалам. Ауаса конгресс уахьчӏвадза йачпаз зымгӏва йгӏарыквухырквын, айсра агӏан йачпаз акӏвымкӏва, рахьари азаман йачпаз апны рыцӏа йхъадата йсыпхьадзауа апсуакви хӏари хӏъанызлакӏгьи, гӏвыма къральызтынгьи, хӏкъральква рпны акӏвызтынгьи хӏаднакӏылтӏ, рыцӏа аргваныта хӏабананардыртӏ, хӏацӏанаргылтӏ. Абарауи уахьчӏва йъагӏадзаз ауи анархарта хъадапӏ, ауи акӏвын йызквчважвуз, йапхъахуз атшын йгӏачважвакваз зымгӏвагьи. Йгьызным, йгьгӏваным йхынхауата ари апшу аконгресс анхара салапӏ. Аконгресс ахъадара, аконгресс уыста йачпауа йызлахъаду зымгӏвадзугьи гӏадыритӏ. Ассоциациягьи ахьызын уадыргӏвана аконгресс хӏвахьарцӏатӏ. хъадата йаргылуаз, йалнахуаз, йззынархаз щардан. Ауи абхаза-грузин айсра йгӏалцӏла ауыс хъадаква алнахуанта йадынхалуан. Уадыргӏвана айсра налгагӏан уыс щарда гӏаншатӏ: акультура, абызшва, атшауацӏыхра, ауи агӏащаквыжьра, социальна азцӏгӏараква щарда гылан, ауаъагьи йадынхалтӏ. Уадыргӏвана репатриация нларыла акъральгӏвымаква йту хӏыбызшва хӏылцӏыз хӏуагӏа ауат разкӏкӏра уыс щардахатӏ. Ауысква гӏарылачважвазтын, цӏабыргыта аконгресс сквш 25 руацӏала къару щарда згаз нхара щарда акӏвдыршатӏ. Ауаса уахьчӏвалагьи Адуней абаза-апсуа конгресс йахара атахъыта йаъу ауысква щардаркӏвапӏ. Ауат йрыуапӏ зымгӏва йрапхъу абызшва ахчара йхӏватӏ йгӏачважвара апны Апсуа къральыгӏва университет аунашвачпагӏв Гарамиа Алека. Йгӏашангьи ари апш ауыс ду хӏалапӏ, хӏгвгьи хӏпсгьи хътӏыта, йатахъыта абар хӏгвгьи даъвгьи гӏалалуа, хӏгвгьи гӏащтӏыхӏхуа йкӏахӏарквын, зымгӏвагьи ззынархуа ауи акӏвпӏ: абызшва, ауи гӏащтӏнахуа акультура, адырра, апсуаква рхӏваща ацӏарадырра, ауат зымгӏва нкъвызгуш ауагӏаква йгӏадзынргылра атахъыпӏ, ауи акӏвпӏ ужвы хӏызлачважвауа. Ауи апшта швабыжта йгвы йыхьуа, ауыс ачӏвы йдыруа дгӏачважватӏ Апсуа университет ахъада Гварамиа Алека Алексей йпа. Ауи йхӏваз йацуымкӏуашта йгьаъам, саргьи щарда цӏуата ауи сазхъвыцитӏ. Апсны университет ауахьауат адуней шабгу ауниверситетква штшауацӏрыхуа апшта аригьи ауаса тшауацӏнахитӏ, ашӏыцраква гӏаныргалитӏ, инновацияква, инновация зырхӏвауа алацӏараква рыцӏа йалауцӏата, уымлыкв йалауцӏата рыцӏа сабап амата йшгӏалухуаш, ауат рцӏыхъва йштагылу йазырбжьитӏ. Уахьчӏва хӏъайззаз аконгресс апны дгӏачважватӏ Абхазия Сухумский университет аректор, щарда рчпауата далачважватӏ апхьара уысла. Швабыж бзита сйыздзыргӏвын, йгӏалскӏгӏаз ауи акӏвпӏ. Хӏаргьи полиглот хӏвата, колледж полиглот хӏвата щарда цӏуата абызшваквагьи ахъагьи хӏадынхалуа, туризм хӏадынхалуа йгӏацӏхӏщтитӏ чкӏвынргӏа. Ауи апшква аспециальностьквала хӏацынхауаштӏ, йаъапӏ ужвы сетевое обучение хӏвата йапхьауата. Хӏара хӏпны йнайта тшыткӏ, модулькӏ дара йапхьауа хӏара хӏстудентква гӏаррытырквын, хӏаргьи практика хӏрызгӏайуата, абари апшта абызшваквалагьи, сидрума, абаза бызшва гӏауахвырквын, дара йрымазтын ауи апш факультет, ауылагьи хӏацынхайауаштӏ. Ну, ужвы гвкъьауата йхӏыму ауи акӏвпӏта, йара ари конгресс апныгьи хӏыззыгӏайззаз, абызшваквала йызлаурыпхьуш арыпхьага учебникква, книгаква гьхӏымам бзита, ужвы адуней йаквыргӏапста гьхӏымам. Ауи ахъазла хӏазхъвыцитӏ ауи апш арыпхьага акнигаква шгӏацӏхӏщтуаш, ауат шгӏагӏвуаш. Йгӏауахвырквын саргьи ауи апш закӏ згӏвитӏ ужвы. Ауи йгӏасахвын европейская методика, отечественная методика хӏва йапхьауа зымгӏвала азцӏгӏатӏ са щарда цӏуата. Щардала арахьарат гӏвыма кытквагьи ыкву рпны курсы повышения квалификации гьиква ссаквалитӏта, сара йыздырквауа, йшызбауала йансыргӏалхыгӏвта, ауи апш учебник гӏацӏщтырныс йызгӏвитӏ ужвы саргьи ауи апшта. Ауатквалагьи йауаштӏ хӏацынхарныс, ауи арыпхьага учебникквалагьи йгӏауахвырквын. Зымгӏва рапхъата абхазква дара рбызшва рхчара атахъыпӏ, абазаква хӏбызшва хӏхчара атахъыпӏ, атрыквква, Тыркв йанбзаза уагӏан, ауатгьи дара рыбызшвагьи рдырра атахъыпӏ, ауаса рабадучва рыбызшва ауат хӏа хӏчӏвква рацкӏыс рыцӏа бзита йаналачважва уагӏан, ухъа Ухъабгъахуа ауаса джьаква йгӏбитӏ. Дасугьи йхӏыму хӏхчауа, дасугьи хӏышта хӏъану, хӏуагӏахъара хӏхчара ахъазла йхӏылшауа хӏчпауа хӏаъазтын, хӏкъаруква надхӏкӏылра рахӏагьи йбзихуштӏ. Щардала сквш 40 цӏуаш запӏ ауи йырхӏвауищтара, йара бызшвакӏ, йара алфавиткӏ хӏазцара атахъыпӏ хӏва. Йхӏыму хӏрыдзарныс хвитныгӏа заджвыкӏ йгьгӏахӏйымтӏ. Йхӏыму хӏхчарыквын, апхъахьыла шцауа цӏыхӏхуаш, йхӏыму хӏхчата шӏыцракӏ алахӏцӏузтын акӏвпӏ. Араъа апны зымгӏвагьи тамамта йгӏахӏгвынгӏвра атахъу акӏвпӏ. Апсны ауи къральыгӏвапӏ. Ауи щарда гӏацӏанакӏитӏ ауи зымгӏвалагьи дара рыбызшвала тшауацӏнадрыхырныс лшара рымапӏ. Акультура гӏауахвыргьи, адырра гӏауахвыргьи, йгӏадзныргылра ауысква гӏауахвыргьи. Хӏара хӏъатаку апны хӏаргьи лшаракӏгьи гьхӏымам гьхӏхӏвум, ауаса арат рылшараква хӏара йгьацахъвуам. Араъа апны рыцӏа йщардапӏ, арат руниверситет щатата, базата йаму, ауи дупӏ, ауи гӏахӏрысабапра шатахъу дгӏаквчважвитӏ Олег Алексей йпа. Ауи йхӏвауа ауи акӏвпӏ: Трыквшта йтаквугьи, Къарча-Черкес йтаквугьи, Мысыр, Иордания йтакву зымгӏва абазаква аъану, датша зджьара Германия акӏвызтынгьи, Америка акӏвызтынгьи, селызтра йзтахъкву араъа апны лшара рауитӏ атехнология шӏыцква ла йынхарныс, тшауацӏыхныс. Абар акомпьютер аквцӏара гӏваца гӏауахвра, аланхара, аквцӏара йахъазымкӏва аланхара. Хӏара хӏчӏвы ашӏарышвра пырхагата йаму ауи нагӏыша лаба ззыхӏхӏвауа акӏвызтынгьи, араъа рыцӏагьи щардапӏ, но уадыргӏванагьи апринцип закӏыпӏ. Абари ректоргьи йхӏвауа хӏуагӏахъа рауацӏыхра ауыс йазынхаквуш рпринципква азакӏыта йбжьара шатахъу, азакӏыта адырра рытра шатахъу, ауат апринципквала зымгӏва хӏара хӏбзазара ахъатаква зымгӏва ауацӏыхра шатахъу. Амщтахьла йаъапӏ ауи апш ауысква абызшваква. Са заджвыла йшспхьадзауала ужвы зымгӏвала хӏпсапта алфавиткӏла хӏва са ауи йгьацскӏуам. Йауаухӏварыквын хӏара хӏыбызшва шынхаща датшапӏ, ауи атурых йшгӏамгӏвайсыз датшапӏ, ауаса са йызцскӏуа ауи акӏвпӏ. Абар запш бызшвакӏлагьи ашӏыцра атахъыпӏ, гӏалаужьра атахъыпӏ, гӏалалраква аъазара атахъыпӏ, ауаса ауат аурышв йгӏалхӏымхуа, хӏара урышвшта хӏаъапӏта. Атрыквква Трыквшта йаъакву атрыкв йгӏалрымхуа, датша зджьара йаъакву акъральыгӏва бызшва ду йгӏалрымхуата, хӏара-хӏара абар абаза бызшва йгӏалухйауаш щардапӏ апсуаква рыхъазла. Хӏаргьи апсуа пны ауатгьи рпны йхӏызгӏахвуаш щардапӏ. Ауасамцара абызшваква дара ргванхуштӏ знымзара зны, знымзара зны ауи йазцахуаш ауи хӏа йгьхӏыздырам. Уахьчӏва йхӏхара атахъу цӏарата, йара тшгӏаунарбауата йаъу ауысква ракӏвпӏ. Ауи апш уыс щардапӏ. Араъа йахӏвитӏ, хӏара хӏуниверситет студент йара заджв-гӏвыджьпӏ йаъу. Ауыгьи уадынхалра атахъыпӏ. Араъа апны йгӏайыргьи швабыж йбзипӏ, апсуа бызшва йахъазымкӏва абаза бызшвалагьи йадрыпхьитӏ, йазрыпхьаквуш аъапӏ. Атурых абара апны адын апны йкӏыдпӏ, аблын апны йкӏыдпӏ, хӏара хӏпсадгьыл закӏыпӏ ауи Апсынра, ну, Апсынра ухӏвагьи щта ари акъральыгӏва ахьыз ауи акӏвпӏ. Апсуаква рхӏваща хӏджьындж, хӏпсадгьыл азакӏыпӏ. Ауи тамамта йхӏгвынгӏвыта, тамамта хӏбзазара ауи йаквхӏыршвауамцара хӏымгӏвайсра атахъыпӏ. Абызшва йахъазымкӏва аконгресс апны йгӏащтӏырхтӏ датшагьи уыс щарда. Ауат йрылапхьадзапӏ Апсны зхъа йахвиту къральыгӏвата адунейла йшбергьыльхуш ацхърагӏара, адгьылла йхъылапсахаз хӏхаквлагӏвчва рышта цриквала ргӏахънырхӏвыхра, асоциал-экономика уысква раъащара бзира, датшагьи. Ари аконгресс баргвупӏ, мшкӏыла йгьзыҟаҵам. Ауи йахьтәау йухӏвари, резолюциа къарцӏуштӏ, арезолюциа щардагӏвы аздзыргӏвуштӏ хӏва ухъа ужьуштӏ. Ари ауыс цӏаулапӏ, ауыс баргвупӏ. Но йкъумцӏакӏвагьи йгьауам. Аурысква йырхӏватӏ: вода камень точит. Мачӏ-мачӏ, мачӏ-мачӏ йадыргалтӏ ауагӏаква, амилатква хӏхьыла йбзиакву, уажвы йшырхӏвауа многополярный мир къалуатӏ. Щардагӏвы къупӏ хӏтӏы зкӏуш, йдхӏырдырра атахъупӏ, йадхӏкӏылара атахъупӏ арат ауагӏаква. Ркъаруква, рымчква йадкӏыланы хӏуыс йацхърагӏарныс. Са йшызбауала, ари ауыс йахьтӏауысым. Но йырхӏвауа, йкъарцӏо сабап алапӏ. Ауыс йацӏагуштӏ, ауыс йхӏва йдрыласуштӏ. Анчва дрыцхърагӏитӏ. Ауат акв йгӏаталта йгӏачважваз аделегатква швабыж щардагӏвын, йауа ухӏварыквын къраль апхьадзара гӏащтийгӏвчва абазаква уахьчӏва рбзазара апны баргвырата йзынйауа йгьи руачӏвымш шырбауа гӏархӏвара ртахъын, ауаса дасузлагьи абзира йшайгвыгъауа гӏалыркӏгӏун. Са сшапшала, аконгресс йакӏвыршара атахъупӏ, йкъацӏара атахъупӏ, закӏви ухӏвари, абазаква, апсуа, асимшы йа асимшымзаргьи щардала йабабуаны, ргвы йту рзыхӏвуан, уыс йацыгъарцӏун, йгьина йкъалам гьауам, закӏви ухӏвари, 47 къральла йшопӏ ауаа йадкӏыланы йгӏаухуари Карачаево-Черкесия уамзари анахьыта республикаква, анахьыта атыпква йгьыкъам, ауаса йыжвпаны йыкъан ауаа. Адына Тырквду ухӏвари, Турция ухӏвари, Турция, значит, щардагӏвы йбзахотӏ абазаква ахъа. Сабап йалу са йуасхӏвапӏ, йапхъахо ауаа йшазаргьи дасу, ну, опыт имеет. Ауаа шадикӏылара сыздырума, воскресный, даже Москва йыкъакву воскресный школа рхӏвауа щтана абызшва дырдырырныс, йгьиныс ауи апш йкъарцӏотӏ. Датшаджьара йгӏаухуари акультура йадкӏыланы, сыздырума, акӏвашара, ашвахӏвара, йгьиква йазырбжьотӏ. Ауи апш йыкъакву йшкъарцӏо, йшырхӏву, абызшва шдырдырра, акультура шдырдырра, аджви-аджви йаналаны, йачважваны, опытный йыкъву, ну, йгӏархутӏ. Уара йума, нахьи йума, нахьи йкъайцӏо, йшкъайцӏо йгьи йазпшыщтын йгӏархутӏ. Ауи акӏы. Йгӏвбахуаны аконгресс чвахӏва къапщны йалган йыкъву, абаза, апсыуа ухӏвари, адыгэ даже ухӏвари, рыбызшва, ркультура, ретнос рчвымдзаны йшхчахуш амгӏва йазыпшгӏауитӏ. Аԥсуа, абхаз, абазин конгресс ҳааит. Ара ҳанааира, таби, ара ҳдедақәа ааиз мемлекет акәуп. Ама асыл ҳа ҳдедақәа Черкесскла инеидиа. Са сачуап. Сыхьыз Мехмет Рюзгар, сныԥшьбап. Ауаъала инеин иара, ама араагьы, ауаагьы ҳа ҳдедақәа иааиз аиурҭақәа ауаса иаабеит ҳәа. Ари бзиахеит, аԥсуақәа, ашуақәа, иншаллаҳ, бзиарала, зымгӏва бзиақәала ианиаб. Айчважвараква йапхъахуз амш аурала йакӏвшатӏ, ауаса асахӏат гьырзымхъауата аконгресс аделегатква ргӏачважвараква йащтагӏайуа атшын йазыргахтӏ. Ауаса ауи атшын ауацӏала йдырхъйара атахъыз ауысква рыцӏагьи йбаргвын. Аконгресс аустав йалапшта йнарахвра амщтахьла йащтагӏайуа агӏамта ауацӏала Адуней абаза-апсуа конгресс аунашвачпагӏвчва ралхра акӏвыршара атахъын. Зымгӏва рапхъата аустав хӏалапшуаштӏ. Аустав апны йгӏарбун архараква шабгу, хӏынхара йащатахуш акӏвпӏ ауи. Аустав макӏыракӏгьи аламкӏва йшнахӏахвуаш йазхъасцӏитӏ, хӏалапшуаштӏ, алхраква акӏвшуштӏ. Уахьчӏва ари асъезд аделегатква напӏы ззыщтӏыхӏхуа агӏвычӏвгӏвыс щарда йшхъахӏцӏауа, хӏшйайгвыгъауа гӏайгвынгӏвуата апхъахьыла нхара шадигалуаш зымгӏвагьи хӏайгвыгъауата, араъа апны сара швабыжта йсгвапапӏ зымгӏвагьи йара бызшвакӏла хӏчважвауата, хӏадкӏылата ари апш адунейла абазата йыкву зымгӏва ари хӏабадучва рышта апны хӏъанйаз. Абаза-апсуа уагӏахъа райззара ду йыгӏвбахуз атшын анхара адокладквала йджвыквырцӏахтӏ. Араъа йгӏащтӏырхтӏ арепатриация уысква, хӏуагӏахъа рбзазара агъьчӏвра, ашӏаква мгӏватара азиквцӏара, датшагьи. Аконгресс, конечно, цхърара атахъупӏ. Цхърара златахъу, Йаухари, Армения йаухари, Израиль йаухари, датшаджьара йаухари фонд рымапӏ государство. Дасу дакъыкъу дабазазари, дапсыуазари, даже адыгаквагьи хӏабазапӏ рхӏвощтын, зща базан йыкъакваз зегьы тшгӏащтӏырхын ауатгьи йыртахъупӏ йхӏылалара, йхӏзайгвахара. Ауарт вескӏьи уазхъвыцри, са сшапшала, фонд къацӏара атахъупӏ. Нхарта тшен молодой йтгӏачва злайкӏуш йузйымтари, дузадмыргылари, профессия йацйымцӏаны даланымхари, дгьузыкӏам. Владислав Ардзынба гӏвкъарала хъара дыпшан, абазаква абазинызгьи апсыуаз датахъызаргьи, даже убыхыз, гражданство без проблем, абхазское гражданство без проблем йадырхитӏ. Аконгресс йшыстахъу ашӏар, ачкӏвынчва, апхӏвыспачва ргвы былра, хӏвынткъара зхӏвауа ргвы былра зму йаланы, йгьины йалаланы уыс руырныс, йкъарцӏарныс са йшызбауа. Ауи азыгӏабжьара атахъупӏ сара йшызбауа. Йапхъахауата ауагӏахъа хчахара ахъаз абызшва хчахра атахъыпӏ. Ауагӏахъа абаза, абхазква йабзазауа йакӏвызлакӏгьи тынчра рымата, руыс аквшвауата йбзазауа йаъамызтын, датша заджвгьи дузгӏадуашта йгьаъам. Хӏанызлакӏгьи хӏабаркӏыта хӏшацынхуш, ауагӏахъа шхӏхчуш хӏазабакӏра атахъыта йазызбитӏ. Арепатриация уыс таразта йгӏащтӏухитӏ, ауаса заджвгьи мчыла датурыпӏушта йгьаъам. Рыцӏа йагъьта йбузтын йара дгӏахъвуаштӏ. Зымгӏвагьи йацыта йаццара атахъыпӏ. Закӏы гӏалукӏгӏата, экономика гӏащтӏухта абызшва анурыдзра асхъан ауи зынгьи квтата йгьузычпахуашым. Уагӏахъа гьуымахым, абызшва урыдзызтын уагӏахъа гьуымахым. Акультурагьи йхчара атахъыпӏ, спорт апны акӏвызтынгьи хӏуагӏахъа алазара атахъыпӏ. Ауагӏа злабзазауа нархарата йаъу зымгӏва хӏалазара атахъыпӏ. Ауи аъамызтын арахьарат зымгӏва мцыпӏ йхӏхӏвуш, гвыгъарапӏ йгӏанхауа, ачпара ауыс гьнаскӏьушым. Амгӏва зрайшсуа йымгӏвайсуа йакӏвпӏ. Аконгресс хачӏвыта йнанауахвтӏ йалачважварныс, йгӏадырбарныс, абхаз-абаза уагӏахъа шбзазауа, йшыртахъу йбзазарныс, амамыр рпщылата, рхвитныгӏа рымата йанакӏвызлакӏгьи йырзыхуш, йырзычпуш апхъахьыла йзыпшуата тшгӏадырбарыквын йхъазцӏуш рыцӏа йщардахуш. Аделегатква рдокладква йангӏарыпхьа асхъан ажва найахвтӏ МАН авице-президент Пӏаз Сергей, ауи аустав алапшра уысква ауатыкв йгӏатайгатӏ. Ауаса щардагӏв йшырпхьадзазла, аустав шӏыц ужвыгьи йайдзаркӏвапӏ йгьи уадынхалра атахъыпӏ. Ауи ахӏатырла анапӏщтӏыхрала ауи йшнардзам йнарахвырныс щаквдыргылтӏ, ауаса мызквакӏ рымщтахь йазалху агвыпква анадынхалра асхъан йшахабзу апш йанщаквгылра амщтахь Адуней абаза-апсуа конгресс аустав шӏыц дрыбагъьахырныс йангӏалтӏ. Йащтагӏайуата МАН гӏаншан йгӏашӏарышвта сквш 25 руацӏала абазаква апсуакви мгӏвакӏла йзырцуз ажвлара организация унашва хъызцӏуз Шамба Тарас Мирон йпа ажва найахвтӏ. Ауи ари анхара йалу зымгӏва йразы ражваква рзынайырхатӏ йгьи йгӏапсара йгӏаквихта ашӏаквагьи мгӏва ритра ахӏатырла ауи айхӏа тшзынымхахуа бжьы йыргатӏ. Знаете, как говорят древние греки: сделал дело – уходи. Aslında daha önce çok kere istifa etmek istiyordum, yaşlıyım diyordum ama ilk seferinde Сергей Васильевич beni ikna etti. Ondan sonra Александр Золотинскович beni ikna etti. Ama ben şunu demek istiyorum, bir Mısırlıların söylediği gibi, işi yaptıysan Александр Золотинскович сказал мне самые правильные слова. Уажвы щта узахӏтахъуй. Aslında Alexander Zolotinskoviç en doğru kelimeleri bana söyledi. Sen artık yaşlandın, sana gerek yok demiş. А моя сестра сказала ещё лучше. Kardeşim de daha iyi bir söz. Уара уоума Ленин дырхъаштхьатӏ. Seni değil, milletvekili olduğun için şey yapıyorum. Убри йтабупӏ хӏва швызегьы швасхӏвапӏ, хӏайбабара йацлатӏ, шварта абзираква шврыквшватӏ, аквшӏираква цкъьарас йыкъашвцӏуз зегьы йнашвыгдзатӏ. Хӏарт аконгресс ачӏвы цкъьарас йахьа уыжврандза йыкъахӏцӏаз зегьы нахӏыгдзитӏ. Аринахыс еиха хӏаныпхьа хӏцароупӏ. Убри азыхӏан швахадзгалароупӏ, швацхъраароупӏ, йшвылшо зегьы къашвцӏароупӏ хӏауаажәлар рзыхӏан. Йтабупӏ даарадза. Аконгресс йалаз заджвы дгӏанымхауата Шамба Тарас хвыш йыквырцӏауа гӏадырбауата йгылата напӏасра дула дгӏадрайгватӏ. Ауи ахъазымкӏва Маана почетна президент хьыз йыквнаргара шатахъу ажвакӏгьи аларымцӏауата йацыркӏтӏ. Аллахӏ йдукӏу дырзыразхатӏ, хӏгӏадрымгӏваситӏ, йгьхӏдрымгӏвасуаштӏ. Хӏахӏбачваква йырчпауа, йырхауа ажва хӏаздзыргӏвуа, ашвъа йанхӏцӏауа ауат хальатӏ хӏзалырхуа, гвыбзыгъата хӏахӏбачва йразыта йхӏчпауа, йхӏхауа хӏырзцӏгӏауамцара гвыбзыгъата хӏымгӏвайсуаштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Декабрь 7 асъезд анхара йалагатӏ, рыцӏа йгылаз, йызлачважвушыз, проблемата йгӏадыргылкваз, конгресс ужвы йъагӏадзаз йызхадзаз, йачпаз, йащтагӏайуата хӏапхъахьыла йырхъйара атахъу, ауат йрыуата апхъапхъа тшазынауырхуш, ауат йащтагӏайуата йырхъйара атахъу. Йцӏыхъвахауата датшагьи аконгресс зланхауа ашвъаква, йапхъахауата устав, ауи псахра тшытквакӏ алацӏара атахъын. Амщтахьла йара аисполком, амщтахьла аунашвачпагӏвчва конгресс шабгу, ауатгьи сквш 25 цӏитӏ аконгресс нхауищтара, ауищтара йангӏаншуз, йгӏанзыршаз унашвачпагӏвта йамаз профессор Тарас Шамба, амщтахьла ауи йцхърагӏагӏв Аламиа Геннадий, агьиква, йшабгу аисполком хӏпсахта рыцӏа чкӏвын-чкӏвынква хӏапхъахьыла рыцӏа джьгарта йынхушла йхӏпсахра хӏгвыгъан. Уахьчӏвала ауат зымгӏва гӏахӏдахӏвуазшвакӏ йаъапӏ. Айззара йалаз адепутатква дахӏвра дута йхӏзалызшва йырбатӏ, йгьзакьым уыса йалхра йауа ухӏварыквын хӏкъраль, Апсны, Иордания, Сирия, Европа, США, Трыквшта йту абазакви апсыуакви радкӏылараква ргӏащтийыгӏвчва йацшӏакӏта «Алашара дуней» абаза-апсыуа адкӏылара апрезидент аконгресс унашва хъицӏарныс йызхъарцӏатӏ. Сара иҭабуп ҳәа иасҳәоит, идысныҳәалоит иахьа аусура ҿыц иалагаз Муса Егзегов. Уи аԥсуа, абаза ажәлар рыҩнуҵҟала патриот дуӡӡоуп ҳәа убас ҳаԥхьаӡоит. Илшарақәа иахьанӡа аԥсуа, абаза ажәлар рзыҳәан иҟарҵаз зегьы иаҳдыруеит, убри аҟынтәи иахьанаахысгьы иусураҿы аманшәалара, ҳазегьы адунеи инхо аԥсуаа адгылара рыҭаны, ацхыраара рыҭаны убри аҩыза аус ҳазегьы еицаҳҵазароуп. Ҳара ҳаицызар, аус бзиа ҟалоит. Москва инхо диаспореи, Ҭырқәтәыла инхо диаспореи, Иорданиа инхо диаспореи, ҳазегьы анапык еиԥш аибашьраан ишьацыз еиԥш ҳанеидгылалак, усҟан аус ҟалоит, мамзар ԥара мацалагьы ишәзаӡаӡом. Ари азын аконгресс швабыжта йджьащахъвата йакӏвшатӏ, швабыж хӏгвы йаланархӏитӏ анла-арыла акъральгӏвымаква йауата йгӏайыз аделегатква йджьарщадзаз, хъадата Высший совет йаларцӏаз Эгзег Муса Хабалевич хъадата дъахъарцӏаз. Ауи заджвы йыхъазлагьи йгьшӏыцрамызтӏ. Ауи дызнхалуа международная организация «Алашара», ауи уыста йчпауа, ауи йгвы-йпсы шадкӏылу хӏуагӏа ртшауацӏыхра ахъазла. Ауи йакӏвымкӏва датша заджвгьи ауаъа дзынхушта, хъадата дгылуашта заджвгьи йгьджьайымщатӏ. Хӏуысква бзихуштӏ, Муса Хабалевич дшгӏачважвазла, абазаквагьи абхазквагьи анла акъральыгӏваква йбзазауа зымгӏва модернизованната йшырхӏвауа апшта, современные методыквала тшауацӏыхӏхуаштӏ хӏкультурагьи, хӏсоциальнагьи, хӏполитикагьи, зымгӏвалагьи азынархарата йаъула зымгӏвалагьи тшхӏзауацӏыхуаштӏ. Аҟәа ҳаҟоуп, 25 скәш ҵит аконгресс абазақәеи аԥсуақәеи еидгыланы иҟарҵаз, иара иахьатәи ибжьбахоу аконгресс ауп шьҭа. Ну, ус дууп, ус хьанҭоуп ҳуаахъа рзыҳәа. Ауи иҳамам зегьы гьауамызт. Аиҳабацәа уи ааԥшьызгаз ҳарзыразуп, Аллаҳ дырзыразхеит. Иахьатәала, сишаасгәынҳәуала, ауи йангӏапщыргуаз хӏа рыцӏа хӏа хӏшӏан, хӏсабин схӏваргьи мцхапӏ, аха, ну, хӏшӏан, ауи акъара гьхӏзелцамызтӏ. Йахьтӏала йахӏбачва азгӏвада рымаз йгӏахӏнапӏыцӏарцӏитӏ ауи йгӏапщыргаз организация. Ари агӏвымшгьи абра швара йыжвбауа щымта хӏнашлоча хъвлпазопӏ хӏнадылцха. Йахьтӏала ауи Муса Эгзеков йыхъвда йгӏатарцӏитӏ ассоциация шайбгу абазагьи апсуагьи, ауагӏахъа ари адуней йыкву. Уыс хьантопӏ, йухӏвуши, ну, Муса хӏайбадыритӏ, хӏайбадыритӏ, щта араса йпшачтана, сара йшызбо ауыпӏ ауи йшсхӏвуш, анахьыти йырхӏвуш дара йаквитӏупӏ. Ну, дчкӏвынупӏ, даквухри, йкъару топӏ, йакъыл топӏ. Йапхъани йсыргылуа йгвы блитӏ. Йгвы блитӏ, йгвы мчупӏ, щтана. Йгвы бзийаран йту хӏуагӏахъа рзыхӏва Аллахӏ дахигадзаргӏайтӏ. Йхъазы йзыкъацӏушгьи къапӏ, ахъа йзыкъацӏуш мачӏпӏ. Хӏайцӏагыланы хӏайцымхърари, хӏуыс гьатапушым. Хӏуыс йатапара зымгӏва йахьта абаракъа йгӏахӏнарбитӏ. Ауаъа йахӏбачвагьи хӏрайхӏвахӏвитӏ уажвгӏандзара ауыс йгӏапщырган йгӏаргуаз. Муса йыхъвда йхъарцӏитӏ, напӏщтӏыхрала йаналага аджвы дгӏанымхуани йыгӏвназ йызегьи ауи йзыхӏва йнапӏыщтӏырхтӏ. Ауи йгӏаныцӏас йшгӏасгвынгӏвуала йзыхъарцӏотӏ, йгвра рготӏ, гвыгъа дула йыквгвыгъутӏ. Саргьи схъа гьалсхым хӏшыквгвыгъуа айпш ауыс йызегьи Аллахӏ йдухатӏ йгӏацӏищчрайтӏ. Абазаква Аллахӏ ари адунай бойна йадикӏылуа, йацбзазауа йахайырдзаргӏатӏ. Ужвы сара Турция сгӏайтӏ, сыхьыз Малик Тургут, скъвап Сыргьанпӏ. Хысквша апхъалагьи сгӏайын, хӏгвы йалалын хӏатагӏайхтӏ. Ужвыгьи араъа хӏангӏай хӏапшитӏта йадгылу ауагӏаква унырдзыргъвра, йырчпакву унырпшра, арса сурат хъвыхта унырпшра, ауи ауацӏа щарда тапӏ. Ауи уанапшра асхъан угвы йгӏанагитӏгьи, ари адуней къраль дута йацхъагылкваз, йацӏагылкваз рапш хӏаргьи ауат хӏрапшхара хӏтахъыпӏ. Аллахӏ араса хӏгвы йтаквугьи хӏахайырдзаргӏатӏ. Ауаса хӏнамдзыныс ахъазлагьи бжьагӏара гьхӏымам. Йхӏтахъу аджваджв хъванс-хъванс хӏамхъвауа, бзидздза хӏацхъагылта, аджваджв хӏайцхърагӏауа йхӏчпара атахъыпӏ. Ужвы йалхыз Агьзакь Мусагьи уанипшра асхъан ауигьи йауата дынхитӏ. Йуысгьи бзита йырхъитӏ. Аллахӏгьи йгвы йтакву дахайырдзауа щта дичпаргӏатӏ. Эгьзакь Муса йалхра йахъазымкӏва аконгресс агенерал-секретарь йщаквыргылра уыс дута аделегатква рпахь йщтӏан. Ауаса ауыгьи майрата йхъйаз уысхатӏ. Адуней абаза-апсуа конгресс агенерал-секретарь шӏыц йхъвдаквцӏараква ауи апхъала асквшпхьадзара Трыквшта апны Апсны йащцийгӏвта йынхаз Гьыцба Инар йызхъарцӏатӏ. Ачкӏвын ага дшӏазтынгьи йызхъауцӏушта даъапӏ рхӏван аделегатква Эгьзакь Муса йыцыркӏтӏ. Исымшәаӡеит ҳәа сҳәар, нас хәыҷык сиашахаӡом. Ааи, нас абри Муса Хабалиа-иԥа Егзеков ианиҳәаз, абас еиԥш аҭакԥхықәра иудысҵар сҭахуп ҳәа ианиҳәа, азнык азы сара нас хәыҷык акалашәа сҟалеит, аха нас исымаз аԥышәа, уажәы Ҭырқәтәыла ишыжәдыруа еиԥш, Ҭырқәтәыла Аԥсны аҳәынҭқарра аҭакԥхықәра змоу ацҳаражәҳәаҩыс аус зуан, уахьгьы саналырхуаз, абри адҵа иансыдырҵоз, усҟангьы ари аҩыза аҭагылазаашьа, ари аҩыза сара нас сыҩныҵҟа иҟаз ҽазнык исыхьт, аха сеиҳабацәа иҟарҵаз маҷӡам абри аконгресс иахагылақәаз. Урҭ рԥышәа, урҭ иҟарҵаз аус дуқәа ҳаԥхьа шьҭаҵаны, ҳаргьы нас ҳнапқәа еибаркны, Муса Хабал-иԥа Егзеков инапхгарала ҳазегь ҳажәҩахырқәа идгыланы ҳауаажәлар иахьынӡанаӡааӡо реидкылара, ринтересқәа рыхьчаразы ҳазегь ҳнапы иааиуа зегьы иҟаҳҵоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ауаса аконгресс йгӏвбахуз анхара атшаналгатӏ. Ауи ацӏыхъватшараква ужвыгьи щардала йбжьгаркӏван йапшым ахабарргагаква рнапакви йапшым агвыпкви райчважвараква рпны, ауаса зымгӏва шаразы зуылаухӏвун. Йащтагӏайуаз атшын Апсны президент Хӏаджьымба Раули Адуней абаза-апсыуа конгресс аунашвачпагӏв шӏыц Эгьзакь Муси аделегаткви рынйатӏ. Ауат рынхара апны йапхъахауата гвы зыртуаш ауысква йрылачважватӏ, акъральгьи ауагӏахъагьи ртшауацӏыхра йацхърагӏара атахъу амальква йрыквгӏашӏастӏ йгьи ауи анархарала ауагӏа ргвгӏанаграква йрыздыргӏвытӏ. Швабыжта йхӏгвапапӏ хӏаргьи ари аконгресс йапхъахауата хӏалапӏта, швабыжта йджьащахъвапӏ йгьи хӏгвапапӏ, йгьи ари аконгресс апны къральта йаъу зымгӏва йгӏатыцӏыз абазаква тшгӏазыркӏкӏын, йхӏхӏвапӏта, ауъара щардагӏвы хӏнадзузшвагьи йгьгӏамбузтӏ, ауаса хӏъагӏвну атып йгӏвнамшвауата абазаква, апсуаква, ахьама къральква йгӏатыцӏкваз зымгӏва тшаназыркӏкӏра асхъан щардагӏвы хӏшнадзауа, хӏшабаркӏу, хӏшазакӏу йгӏахӏнарбатӏ. Ари аконгресс азцӏгӏара хъадата йдыргылуа абазаква зымгӏва радкӏылара акӏвпӏта, йазхъахӏцӏитӏ зымгӏвагьи тшадхӏкӏылхта, рахӏагьи хӏщардагӏвхата, адуней хӏыквымшвахуата хӏшбзазуш. Йсгвапхатӏ, конгресс анырхӏвуз йгӏасгвынгӏвуан уагӏа щарда сшазыркӏуашыз, ауаса араса йуацӏыхта сыла йгьсзацӏамжьуазтӏ. Йсгвапапӏ йахьчӏва араъа апны съану, йгӏазбаз ауат зымгӏва. Ара щта адуней абхъаз-абазина конгресс хӏалырхын ара хӏгӏайтӏ щта. Са Адана делегасыпӏ, щта Къвапсыргьан ахӏруата гъвыджь хӏгӏайтӏ Малики сари. Хӏапӏатӏра чкӏвынкӏ дгӏайтӏ Дауыт. Мызара адруатагьи Сердар хӏва чкӏвынкӏ хӏгӏайтӏ. Агъвыджь Мерсин йаделегапӏ, агъвыджьгьи Адана хӏаделегапӏ. Хӏгӏайтӏ, щта анырхӏва асхъан чвгьата бзи гӏабатӏ. Ара гъвымшкӏгьи хымшкӏгьи цӏитӏта делегационква нхитӏ, йырчпаквуш, йырхаквуш зымгӏвадзагьи йалачважваквитӏ. Аконгресс амщтахьла хӏшӏара тӏакӏв тшгӏащтӏырхырма хӏва ауаса сазпшитӏ. Йаъапӏ ара апны хӏа хӏчкӏвын-чкӏвынква ргӏащтийыгӏвчвагьи ймачӏымкӏва йхӏылапӏ хӏделегация апны. Ауат цахырквын, ауат закӏ гӏащтӏырхырквын, хӏаргьи йхӏымдырдзаркӏва ахӏбачва рахькӏьала ауыла хӏымгӏвайситӏ, щта ужвы зымгӏва хӏгвыгъараква ану ашӏара рахькӏьала акӏвпӏ. Ашӏара учва йакӏнуцӏауа гӏваца гьакӏвым, уымгва йтауцӏауа гӏваца гьакӏвым, ани ари зымгӏва рапхъата йуыргылра атахъу ауагӏахъа уыс. Сара схъа бзи збузтын, схъа бзи збара шатахъу суагӏахъа срыуа заджвыта, анчва сызгӏайшаз абазата абаза бызшва нкъвызгарныс, йсымрыдзырныс, ауаса зымгӏвагьи хъвыцырныс стахъыпӏ. Ари конгрессгьи ауи йацхърагӏарныс йстахъыпӏ. Айззара ду анхара ауыла йалгатӏ. Ауаса Адуней абаза-апсуа конгресс аунашвачпагӏв шӏыц хӏахӏвара ймырхъйауата йгьгӏанйымжьтӏ, интервью гӏайыквхӏхтӏ. Йащтагӏайуата ауи хӏайчважвара йгӏалху тшчӏваракӏ швахьахӏырхӏвазара хӏтахъыпӏ. Апхъа-апхъа снауайхӏвахӏвитӏ, алхраква акӏвшан, абаза-апсыуа уагӏахъа апахьла йуырцарныс уызхъарцӏатӏ. Йапхъахауата йгьи йстахъу йсхӏвара ари акӏвпӏ, угӏачважвара апны алхраква аламгаскӏва анархараква алукӏгӏатӏ. Пщнархаракӏ рахӏа йхъаду, сара сапшуала ухӏван, ауат джвыквхӏцӏата ауатла хӏымгӏвайсырквын йащтагӏайуа азцӏгӏараква йгӏаншаквауа ауатгьи рджьауапква гӏахӏауамца псайспамдза хӏымгӏвайсуштӏ хӏватӏ. Ауат апщнархаракӏ зуркӏьыдаз тӏакӏв аквчважвара стахъыпӏ. Пщнархаракӏ апны ажвапӏта ауат уанрылагара асхъан хьаратгьи йгӏацӏанакӏхитӏ. Ауи пщба йанакӏвызлакӏгьи Локомотив рхӏвитӏ ащтахь, ауи ауаса Локомотивта архъйара уысква зымгӏвадзугьи йщтӏыхра атахъу, ауат гӏацӏанакӏуата ауаса йхӏрымгӏвайсуашта хъвыцырта йсыму. Акультура, абызшва ахчара, акытква ртшауацӏыхра йгьи ауи аццалтӏ асоциал нархара акӏвымкӏва аэкономика тшауацӏыхрагьи. Йшгӏасгвынгӏвызла, аэкономика тшауацӏнамхуата, аэкономика хӏымамкӏва арахь ари анархараквагьи гьзыбзазушым дара-дара. Йапщылапӏ. Зымгӏва пщылапӏ, экономикагьи, аэкономика щтӏумхуата щтах йуфуш уымамкӏва, узлабзазуш уымамкӏва, анахьанатгьи йпырхагахитӏ, уысква ауаса йгьузщтӏыхушым. Ауи акӏвпӏта экономика ансхӏвара асхъан абар йахьчӏва псайспадза хӏайчважвауа, хӏагвынгӏвуа хӏалагитӏ бизнес йалу ачкӏвынчва. Хӏацӏагылита хӏхъвыцитӏ. Ауысква шхӏчпуш дасузлагьи йара закӏыта йдыритӏ, хӏацӏагылта хӏуысква йадхӏкӏылта хӏалачважварквын хӏкъральгьи йшпащтӏыхӏхуаш хӏва ауаса аджьауап рыцӏа майрата йхӏызгӏауаштӏ. Ауи хӏалачважвауа хӏалагатӏ, ауи гвыгъра дута йсымапӏ йгьи уже абазаква адуней йыкву зымгӏва абаза хъа йгӏацӏанакӏуа абхазквагьи, абазаква, абаза щта, абаза хӏва йырхӏвитӏта зымгӏвадзугьи, абхазквагьи абаза хӏва хӏрыпхьитӏ. Ауат зымгӏвадзугьи йгӏацӏанакӏуа адуней апны уаналачважвахра асхъан йацӏагылуаш рыцӏа хӏщардахитӏ. Европагьи, сиздырума, Ближний Востокгьи, атрыквква рпнылагьи, зымгӏварталагьи Америкагьи йаъапӏ, Европагьи йаъапӏ, дасузакӏгьи закӏы тшазибжьитӏ, закӏыта дбзазитӏ. Ауи акӏвпӏта хӏхъвыцра шаъула Аллахӏ йдукӏ ужвыгьи лшаракӏ Аллахӏ йгӏахӏитын, ауаъа алшара йхчахра атахъыпӏ уже, йхӏхчара ахъала зымгӏва тшгӏадхӏкӏылуаш, зымгӏва хӏгӏазнахӏкӏылуш Аконституция Абхазиягьи ауи апш цӏагыларата йхӏымапӏта Абхазия йхӏхчара атахъыпӏ, къраль дута йхӏчпара атахъыпӏ, экономика гӏамчу йгӏаду йчпара атахъыпӏ. Ауи акӏвпӏта экономика ансхӏвара асхъан зымгӏва хӏацӏагылта хӏадгьыл, хӏанчва хӏабачва хӏадгьыл йгӏацапахуаш Апсны, хӏара хӏшӏынтала Абазашта йшазгӏайхуаш апш хӏацӏагылата пшдзата проектква хӏчпауштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, ауи апш гвынгӏвыра хъахӏцӏуштӏ, и ауи апш хьачӏв ацӏахӏцӏарныс хӏтахъыпӏ, ауи апш щайда ацӏахӏцӏарныс хӏтахъыпӏ культуралагьи, анхьана уысквалагьи, экономикалагьи зымгӏва щтӏах йацыта йацхӏрымгӏвайсра атахъыпӏ. Уадыргӏванагьи угӏачважвара апны ужвыгьи йсымаджьщахуаз йызгӏаз ажваква. Хӏара мчыла заджвгьи дгьадхӏцалуам, сгӏахъынхӏвыхпӏ хӏва, араъа Апсны акӏвызтынгьи, Абазашта акӏвызтынгьи, адунейла хӏгӏахъылапсалуагьи абаза араса тшыткӏ йгӏанадзауа, ауи атшадыркӏыта рбзазаща рахӏа йшдрыбагъьуш хӏащтазлара атахъыпӏ ухӏватӏ. Ауи ужвы уажваква срыздзыргӏвахын, экономика уысквлагьи датшалагьи хӏкъраль Апсны, Апсны Республика багъьахарыквын, йызтахъу йара-йара йгӏайыхъхуаштӏ. Гьакӏвым йшцӏу? Ауи шоу йакӏвпӏ, ажвапӏта. Йапхъахауата абаза уагӏа йгӏабзазауа адуней апны зымгӏвадзугьи йгӏадырра атахъыпӏ дасугьи дгӏабзазауа, дшбзазауа. И хӏалалта къральпхьадзагьи дара рзаконква йырзынархата щтӏах йпшӏамхуата программа гӏагӏвуаштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, хӏацацхърагӏумца. Ауи апрограмма йацӏагылта йзацынхушгьи йзынархушгьи ауагӏаква йалхӏхуаштӏ, ауи апш структура анхӏыршуштӏ. Ауи апрограммаква йгӏагӏвуа йхӏзалырганыс ахъала, йхӏзычпарныс ахъала абизнес йалу ауагӏа, сиздырума, дара ауагӏа дасузлагьи псайспадза, дасу йхьакӏьуа йалайцӏауамцара ауыс ауаъа бзазарта щтӏыхӏхырквын щтӏах, ауаъа хӏпсып цӏолата йхӏызхъагылуата ауатква хӏбзазауа тшаназыгӏабжьара асхъан, уадыргӏвана хъшвалрагьи гӏанхшуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Къару анхӏаура асхъан ауи акъару хӏыунагӏвищти хӏбзазарта йакӏвымкӏва хӏбзазарта ду арылагьи майрата хӏазгӏапшуата рыцӏа хъарата агӏвычӏвгӏвыс йфуш аниму, агӏвычӏвгӏвыс дызбзазуш аниму асхъан абзазара тшазичпата щтӏах багъьата данзыбзазауа асхъан рыцӏа хъарата дзыпшитӏ. Хӏацӏагылпхьадзагьи щтӏах ауыс ацахӏчпапхьадзаргьи хӏабзазалагьи адуней апны хӏуысква рыцӏа йхъалуаштӏ. Хӏуысква хъалуа хӏаналагара асхъан рыцӏа хъарата арылагьи хӏзыгӏапшуаштӏ, Абхазиягьи хӏзыгӏапшуаштӏ, Абазашталагьи хӏзынапшуаштӏ. Ауи акӏвпӏта ауи йгӏасхъшвалуа араъа йаласцӏуштӏ хӏва щтӏах майрата йухӏварыквын, ана тшызбжьапӏта йсфуш агьиуаш, срыхӏазырпӏта щтӏах сунагӏва йырфуш агьиуаш, рыцӏагьи щардата рыцӏагьи сынхапӏ, садынхалпӏта арахь-арылагьи сани саби швахьла йгӏатыцӏызла ауылагьи йанахъуш азысхауата ауаса тшазызбжьуштӏ хӏва. Ауи апш пшыра сымапӏ. Ауаъагьи йчпара атахъыпӏ, абзазара йнархъара атахъыпӏ. Арылагьи хӏшзацӏагылуш, хӏшзыбагъьуш йхӏзычпара атахъыпӏ. Абхазия анхӏхӏвара асхъан йахьчӏва конституцияла, хӏабзазалагьи Абхазия хӏшӏнахьа апны йхӏзычпуш, йхӏзырхъйуш ара рыцӏа аконституциягьи законгьи рыцӏа йхӏацӏагылуаштӏ. Ауи акӏвпӏ зысхӏвауа, хӏкъраль щтӏыхӏхра атахъыпӏ, хӏкъраль ащайдза хӏрыбагъьара атахъыпӏ. Зымгӏвартагьи хӏанзагьи йшгӏадыруаш, ари хӏкъраль щаквхӏыргылта щтӏах, багъьата щтӏах хъарата хӏзыпшуа, йхӏзырхъйауа ауаса йанхӏчпара асхъан дасузлагьи хӏгвква щтӏах рыцӏа тынчта, рыцӏа йбагъьата, щтӏах хӏпшыраква рыцӏа йхъарата ауаса хӏзыбзазуштӏ, хӏнасып рыцӏа йыжвпӏата хӏзыбзазуштӏ. Ауи апрограммаква уанрылачважва асхъан ауи апш щаквхӏыргылуаштӏ, ауи апш программа лыхӏхуаштӏ, ауыла хӏынхуштӏ, – хӏвитӏ. Ауи йшгӏасгвынгӏвызла Алашара адуней абаза-апсуа адкӏылара анхара ара апынгьи йгӏахӏцхърагӏара атахъыпӏ. Гьакӏвымма? Швапха хъухуамца. Ауи цӏабыргыпӏ, ауи цӏабыргыпӏ, йпхахауата. Щарда цӏитӏ хӏащчваква, хӏахщчваква, атырквква рахькӏьала йбзазауагьи, анахьани акъральква йбзазауагьи рахькӏьала щарда цӏитӏ хӏашӏашварныс хӏтахъижьтара. Ауаса хъвыцрата ауи акӏвын йаъаз. Хӏызшӏашвауа йашӏа йрахӏхӏвуаш? Хӏара-хӏара бзазара тшазыхӏамбжьауата, хӏара-хӏара гвынгӏвра хӏбжьамкӏва, хӏара-хӏара хӏацӏагылата хӏзынымхауата щтӏах уцата заджвы йшпайаухӏвуаш араса хӏшвырбзаза хӏва? Ужвы апхъа-апхъа тшгӏабжьатӏ ацӏагылра щтӏах, уанацӏагылу уысква шпазымгӏвайсуаш хӏва. Абазашта апны йхӏчпауа ауысква, ауат къару хӏыларцӏитӏ, ауи йхӏчпаквауа зымгӏва рахьарылагьи хӏчпауата хӏалагуштӏ. Агӏвычӏвгӏвыс йгвы угӏатачважвуш, агӏвычӏвгӏвыс йпсы угӏатачважвуш, ауи йгвынгӏвра уаурныс ахъазла щтӏах ахьагӏва, амгӏва хӏызтагылу, ауи хӏахькӏьала йтахӏкъьахьатӏ ажвапӏта, йгьи йахьчӏвагьи йтахӏкъьитӏ, йхӏрыбагъьитӏ, ацӏагылра, адгылра, мшипхьадзара рыцӏа йхӏзалырхӏауата ауаса хӏгвква багъьата ауаса хӏзычпитӏ. Ауи акӏвпӏта щардадзата ауи йхӏчпауа, рахьарыла йаквшвауата щтӏах рбзазара рхабзаква йрыквшвауата ауаса нхӏыргӏалырныс хӏгвыгъапӏ. Алашара хьыз нащтӏысхзар асхъан йащтагӏв азцӏгӏара йара йгӏаншитӏ. Алашара апны анхара ари ассоциация, аконгресс, ауаса йхӏвапӏта абаза-апсыуа уагӏахъа конгресс йгьамзарархушма? Укъару рызхъушма анылагьи аралагьи? Йгьазарархушым. Скъарула ауыс ауи акӏвпӏ йшаъу. Са скъарула йтахъу ауи акӏвпӏ, ажвапӏта хъвыцрала щтӏах ачкӏвынчваква гӏальаматла гвыбзыгъата йхъвыцуа йалагатӏ. Уысчпарала щтӏах бзидздза тшазыгӏбжьатӏ, ужвыгьи тшыззыгӏбжьуш щарда йнадзитӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Ауи акӏвпӏта ахъвыцща щтӏах йгӏахӏацызкӏуаш абар йубитӏ аконгресс, ауагӏа щардапӏ, рыцӏа йацхърагӏушызшвагьи збитӏ. Зымгӏвадзугьи хӏгвы йту ауи акӏвпӏ, зымгӏвадзугьи йапхъахкӏьахьалата хӏгвы йту ауи акӏвпӏ. Йапшзаманызлакӏгьи, сиздырума, сквшышвкӏ анцӏра асхъан щтӏах хӏуагӏахъа амиллион йазынадзауата щтӏах ауаса йбзазауата, йымрахӏауата, тгӏачвакӏта уанацбзазауа насып, ауи шнасыпу гӏадыруата зымгӏвадзугьи, атгӏачва апны ахабза, атурых хӏхчауа, абызшва хӏхчауа щтӏах, ауи рызкъыта йхӏалуата щтӏах, рызкъыта йхӏалуа йпхахауата, ауи апны хӏазцарныс акӏвпӏ хӏгвы йту, Аллахӏ йхӏвузтын хӏазцуштӏ. Хӏсабиква йгӏадзынгылуа, сиздырума, ауи апхъала йгӏаншуш хӏсабиква йзылу абаза уагӏа, абаза хъа, абаза щайдзапӏ йсыму хӏва ауаса ргвква дута щтӏах, йаладухауа къару дудзата йрылата, щайдза дудзата йрылата, ауаса йазхъвыцуата, йгӏанызлакӏгьи, йапш къраль йгӏанызлакӏгьи, адуней йгӏабзазалакӏгьи щтӏах адгьыл багъьата щтӏах, рщапӏква рщайдза багъьата йыквгылата щтӏах, йзылугьи гӏарпшуа помощь аларата, уагӏа йазунагӏва-багӏвуш, ари пшдзата йбзазауа, йашӏпшдза хӏаль рылайа, ара тӏакӏв сагӏвзата дсыманда, ари йыбызшва тӏакӏв ссырдырында, йашӏпшдза йыбызшвала дчважвауа хӏва ауаса зымгӏвадзугьи ргвы йалахӏырхӏауата, хӏгӏанызлакӏгьи бзи хӏырбауа, абауаса хӏаъазлара атахъыпӏ. Абауаса ауи ауыс, ауи азаман хӏаннадзара асхъан адуней хъахь зынзаджвыкӏ щтӏах йхӏыламхӏауа акӏвымкӏва йхӏыламдзгӏауата ауаса хӏбзазуштӏ. Аллахӏ йдукӏ хӏйанаматпӏ, Аллахӏ йдукӏ йгӏахӏититӏ йахьчӏва, заджвгьи дгьгӏахӏпырасуам, уари сари хӏашӏашвата щтӏах, салам алейкум хӏва, хӏнапӏква абахӏыркӏыта бзи хӏабабарныс, уыс аца хӏчпарныс, сиздырума, хъвыцра гӏвацалагьи щтӏах, хъвыцра гӏвацала, хъвыцра пшдзала агӏвычӏвгӏвыс анизхъвыцуа ауи гӏвацала къару ду йылауцӏитӏ. Дурыцкьитӏ, ауи ацхъа йашӏа йатахъу. Аллахӏ дузыразхатӏ, швабыж йсгвапапӏ уажваква, йгьи йцӏыхъвахауа сазцӏгӏара хӏайчважвара апны араса йсыргылуаштӏ. Гангьи ауазцӏгӏауазапӏ, щардагӏвгьи йазцӏгӏузапӏ, йрымажьищахуазапӏ. Кӏара зын уазхъвыцуазма, гӏамтакӏ гӏаталпӏта хӏабаза уагӏахъа, абазан схӏвартын, йшухӏваз апш апсыуагьи абазагьи зымгӏва дхӏкӏылитӏта срапхъагылагӏвхуштӏ, бзиракӏ йсылшауа срыцхърыгӏуштӏ хӏва, ауи апш хъвыцра узгӏайуазма ари апхъала? Ари апхъала ауатква сгьрызымхъвыцуазтӏ, йахьчӏвагьи ауи сгьазхъвыцуам, араса цӏалара ухӏварквын щтах. Са йыздыруа ауи акӏвпӏ, Балахӏидукӏ, ну, ажва пшдзата ухӏварквын, Балахӏидукӏ йпны чрынта щтах ауаса саъапӏта, сызу уахъгьи тшынгьи ауагӏа абазахъа, сиздыруам, йхӏцрикву, хӏзылу ауагӏа джьамгӏат абазагӏваца гьакӏвымта хӏа хӏанбзиу асхъан Россиягьи шхӏырбзиуаш ацӏыхъва хӏтагылапӏ, Къарча-Черкес хӏзцбзазауа хӏыгвлашваква, хӏцриквагьи щтах, ачеркесквагьи, акъарчаквагьи, анагӏвайквагьи, аурышвквагьи, акъазахквагьи, зымгӏвадзугьи Къарча-Черкес уагӏа щарда тапӏта щтах датша нацияквагьи бзазитӏ, гьакӏвымма, зымгӏвадзугьи хӏа йхӏашвшвата йгӏабитӏ. Хӏара хӏанбзихара ауатгьи хӏалабзихуштӏ, хӏа хӏанбзихара ауатгьи хӏырбзиуаштӏ. Ауи акӏвпӏта абаза ауагӏа хӏрыцӏагылата хӏгӏанхауа, йхӏчпауа йхӏхауа анхьангьи црита щтах Къарча-Черкес анация йту зымгӏвадзугьи, анацияква йту зымгӏвадзугьи хӏа йхӏашвшвата, хӏа йхӏахщшвата щтах ауаса хӏрылата йхӏрыпшдзауа, ауи акӏвпӏ зцӏыхъва хӏтагылу. Сиздырума, хӏара Къарча-Черкес ауагӏа йту ауаса хӏалапшдзата хӏацыта йандхӏырбаргӏан Россия дугьи йхӏырдуу, йхӏрыпшдзауа хӏалагуштӏ. Ауи хӏанбзихарагӏан Гьмара хӏашвшваква ари апхазква, Абхазия, абаза уагӏа йту, аратгьи йацапшыпӏ, йалапӏ, йгьма, йшкъраль пшдза Абхазиягьи хӏва ауаса арылагьи квырчвхӏва йгӏайуа щтах йырбарныс рыцӏагьи цӏолата хӏбзазарта, сиздырума, хӏкъала рбауа. Ауи акӏвпӏ амгӏва йгӏалхӏхуа щтах, пшдзата йгӏалхта хӏанымгӏвайсра асхъан ауи ацкӏыс бзира йаъума? Ауи акӏвпӏта йахьчӏвагьи сагӏалырхыз йахьчӏва са сшапшуа ауи акӏвпӏ. Сыжвгӏвахъаква йрыкву ахӏахьара рыцӏагьи йаласырхӏатӏ. Дшсырбагъьуш, сиздырума, Алахӏ йдукӏ йгӏасыквицӏаз ауагӏа шсзыгӏапшуа ргвы дсымкъьауата щтах йсзыгауа сзыгушта ауаса ауи акӏвпӏ сзызхъвыцуа. Сара сыхъала зымгӏвадзугьи хӏацапшыпӏ, сара сыхъала зымгӏвадзугьи хӏацъарапӏ. Зджьаралагьи тшгӏалсхта щтах ауагӏа тшрылсхуагьи ауи апш зынгьи йгьгӏанымшастӏ, хӏапхъахькӏьала йгьгӏаншушым. Йгӏанзмыршушгьи ауыс акӏвпӏ. Ауыс зымгӏва хӏахъала уыскӏта йхӏыму, хӏуагӏахъа згӏва шызгӏвадахуш, рынцӏра шауырахуш, хӏшщардахуш, анасып шдухуш, дасузлагьи щтах хӏызлу хӏазхъвыцырквын щтах хӏгвы йалахӏауа ауаса хӏбзазуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Аллахӏ дузыразхатӏ джьауап ала. Ауагӏахъа шуагӏахъу зырдыруа абызшва, атурых, акультура ракӏвпӏ. Ауи ари аконгресс йалаз заджвы дгӏанымхауата йгӏаргвынгӏвитӏ, ащардагӏв ауыла рдуней пшыща азакӏхитӏ. Ауаса араъа апны хӏыргӏващарныс йалапӏ хӏкъару зымгӏва атурых йазынахӏырхырквын, йауа ухӏварыквын, ари анархара йазалху хӏгватра азалхӏхырквын, ужвы хӏъану хӏанхахырныс закӏы гьазхӏвам. Хӏуагӏахъа руачӏвымш йащтагӏайуа хӏтурых згӏвуаш хӏара хӏакӏвпӏ, ауи ахӏатырла апахьлагьи хъара хӏзыпшуата тшазыгӏбжьара атахъыпӏ.